Ya vieron por ahí nuestra claqueta super moderna. Bienvenidos a un nuevo capítulo de Elementum. Hoy nos toca aprovechar a nuestro amigo Nacho que está aquí en tierra. Un unboxing más, dinero menos. Así es. Dinero menos para su fondo de ahorro. What? Y bueno, para su retiro anticipado. Bueno, pues yo creo que es una buena inversión, así que vamos a darle no de una vez. De lo que me gusta. Sí, es lo que le gusta a la banda, realmente lo que nos piden. Banda. Pues miren, ya aprovechando, saludar a nuestros amigos de Hasbro que ya al fin nos patrocinan. Que ya por fin nos patrocinan. Gracias por mandarnos esta wave. No, ya, hay que ser sincero, ya los tiempos de utilidad ya también están pegando a lo que son Toys for Fans, porque pues ya me mandaron esta caja, ya ni siquiera la caja con el loguito, sí, ¿qué pasó? Todo no, pues, antes era chévere. Ya lo bueno es que llegan las cosas, ¿verdad? Porque sí, pues hay otros que pues. Pero bueno, no antes de que lo sacas, Nacho, ¿cuál es? ¿Qué es? Es una caja de cartón que incluye 6 cajitas adentro. De cartón también. Pues Marvel Legends. Ya saben que somos pues, ¡Eres Marvel Zombie! Por ahí va la cosa. Somos fanáticos de Pero Marvel. esta es la wave de Sandman, que pues acá aquí no ha llegado. Calentita, no ha llegado ni a los Walmart. Solamente lo encuentran en las tiendas en línea. Son 7 figuritas. ¡Mames! ¿Y para qué te atraviesas, cabrón? ¡Puta madre! Bueno, eran 7, ahora son 6. Porque ya una la trae el brujo y pues ya ven que tiene las manos de estómago. A ver si no sé. Ahí. Ey, ponlo acá. Acomodando. A ¿Qué ver pedo? Atraviesense. si se alcanzan a ver. Para que se vea bonito. Todas y cada una de ellas. ¿Ok? ¿7? 7. Ahí está el otro. Grandioso Shocker. ¿Sabes qué es el que más me gustó el Joker? Es el que más te gusta. Ah, no. Tenemos Ay, qué el pacho. Shocker. El Shocker, el luchador. El Shocker, el 1000% guapo. Ahí está la web completita. Nuevecita, calientita. Ya con precio nuevo. Sí. Ya subió, las Marvel Legends ya subieron de lo que venían costando, que eran 359. 339 subieron exactamente 100 pesos. Ya están en 449, 400. Bueno, en algunos lados todas las encuentras en 429, pero ya dependiendo también la web, ¿no? Porque sí, ya. Lógico, si te quieres ir sobre el X-Men, ya no van a bajar. Ya no van a bajar para nada. Para Sí. nada. Pues bueno, la figura a destacar, ¿cuál crees que sea la acaparable esta vez? Shocker. Por El Spider-Man 2099. Creo que el Spider-Man 2099 es el chido. No soy muy fan de este traje, pero la raza seguramente lo va a Está acaparar. bien chido. El que venía repetido es el traje negro, ¿no? El traje del simbiote. El de la falla. El de... Eso es lo que también, ojalá y no sé. Vamos a hacer changuitos porque se dice que muchos de estos Spider-Man de traje negro salieron con Y una también falla en la articulación del brazo La Kamala Khan también. y terminan rompiéndose. Entonces, hagan Creo que es changuito. un problema que trae dentro del brazo izquierdo, como que la mariposa no la sellaron bien, viene salidita, y entonces cuando tú le quieres dar movilidad, crack, se te bota. No, pues, Ahora sí que los palitos. hagamos una cadena de oración para que no nos suceda. Que con la suerte que tenemos... Ya me dio miedo, mejor no lo hacemos, ¿no? Mejor sí. Ya acuérdale, ya no va a haber nada. No, pues ya, vamos a darle. Pues la primera figura que compone esta wave es el Green Goblin. Una figura que ya estamos esperando, ¿no? Mucho. Sí, la verdad es que está muy bien. No creo que Hasbro no había sacado ningún Green Goblin. Y lo que la gente se quejaba era que
pues le hubieran incluido una cabeza de Norman Osborn, ¿no? Sí, Hubiera estado- pero por hubiera ahí estado ya muy han chido. habido algunos custom que Sí, la verdad es que se ven está, muy- está muy chido. buenos. Yo creo que con la cabeza que viene en la de los agentes de S.H.I.E.L.D., Así es. no me acuerdo cómo se llama, el Dirk Angry o algo así se llama el Que es personaje. el mismo con el que hacen el custom de Cletus Cassidy, ¿no? Ándale, ese yo creo que quedaría también muy bien para Sí, hacer sí, se una presta. cabeza custom de Norman Osborn. La figura, como es nueva, va, trae ahí las articulaciones un poco rígidas. Tengan mucho cuidado, gente, ahí cuando lo vayan a comprar, porque sería una tristeza y qué coraje, ¿no? Que se rompieran. Cuenta con lo que es los artículos que nos encantan, ¿verdad? Los perdibles, su granadita, su bomba. Su bomba de calabaza. Y el planeador, que la verdad, la comparación del que la habían sacado para el Hobgoblin, ya sí está pues, un poquito mejor. Trae dos. Puta, ahora como le digo antes de que me alburee Maya, porque pues, anda con todo. Dos cambios de cabeza de rostro, de volada. Sí. Para armar a nuestro Sandman. Y porque tiene nieta que nos ve, se controla Sí. Maya, como ven. Hijos. Ya tenemos que andar cortando. A ver, Santo. ahí. Pues bien, esta es la versión 2099 de Spider-Man, es Miguel Ojara. Con el nuevo traje, ya no usa el traje clásico de el azul con rojo, que a mi parecer me gustaba más, pero la verdad es que no estoy en contra de las evoluciones y de los cambios de traje. Está muy muy chido, no he tenido la oportunidad de leer el cómic. Y Que ha tenido muy buena aceptación el cambio, ¿eh? sí, está muy bien, la verdad me gusta en los tonos que está manejando, porque se atreven a invertir los colores, ¿no? A darle más volumen al blanco y minimizar el rojo, está muy bien. Hay que decirlo que no es el mismo cuerpo, o sea, usaron moldes diferentes. La gente se quejaba de que todos los Spider-Man eran el mismo molde, nada más repintados, Así es. pero no, ahora sí cambiaron, si se pueden dar cuenta, tan solo en los pies. Sus pompis. Es muy diferente. Las pompis creo que sí son las mismas. Algo que me gusta mucho, que a lo mejor y no se podría alcanzar a notar un poco, es el detalle de la máscara. No sé si lo has visto. Trae unas líneas debajo del antifaz, o de donde la silueta de los ojos, que hacen parecer como si fuera un casco, ¿no? Oye, sí, no Nunca me sé. había percatado, está Me muy gustó bien. mucho. Parece una sonrisita coqueta de ahí. Y el tono metálico del rojo está bien, bien chido. Hace la aparición de nuevo la calavera de Día de Muertos, con semejante a la araña. Muy, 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 muy chida. Cuenta con el brazo derecho para armar a Sandman. Para más Con el Sandman. puño. El puño. Los puños. ¿Cuál sigue? El Spider-Man Capitán UK. Britannia. Así es. Ay, con los brazos. Las manitas, mira cómo viene. Las posiciones en las que vienen las figuras no me gustaron mucho. Se exponen un poco a de que si eres algo tosco, saludos Alexo, te lo huelas, Ay, todos. Pero pues ahí de poquito. Un consejo para los chavos que van empezando en esto y que quieran sacar las figuras con cuidado, denles una pasada primero antes con una pistola de cabello, Así es, una secadora, una secadora. para aflojarle un poco las articulaciones y no se les vayan a romper. Si les Pues, importa, va, porque hay gente que sí de plano, así como yo, que poquito a poquito ahí. pues viene el Capitán Britannia Spider-Man, o no sé cómo decirle. UK, Spider-UK, ¿no? Apareció recientemente en el evento del Spider-Verse. Que fue de los pilares, ¿no? Así del es. equipo de... Y fue lo de que los Spider-Man. fue lo que detonó que empezaran a sacar figuras relacionadas al Spider-Verse. Así es. Ya hemos tenido por ahí al Miles Morales, al Spider-Gwen, otras versiones de Spider-Man. Y la verdad es, como les vuelvo a decir, es otro cuerpo, porque Sí. Más mamey. este personaje era un poco más Las pompis ya vemos cambiadas. mamadillo. Y el trabajo de la pintura también me llama mucho la atención. Ahora sí que se nota que es diferente el tipo de pintura. Podrá parecer una figura sencilla, pero la verdad está muy Sí, bien. tiene lo suyo. Y- Muy bien terminada. Y para los fans de Spider-Man, pues es infaltable en la colección. Si quieren juntar el Spider-Verse es indispensable. Así es. ¿Qué pieza incluye? El brazo izquierdo, con la mano abierta. Los detalles de la arena me gustan mucho. Oye, a esta BAF no le incluyeron brazos normales como los de Absorbiman, una cosa así. Todos son No, con transformaciones son estos y pues ya los que vienen con el simbionte. Ah, ok. Pero pues está bien. Con razón vi a alguien, un Sí, chavo porque creo que le quisieron mantener ahora sí como que cierta exclusividad al Sandman que salió en el paquete Ah, ok.
que vimos, ¿no? Sí. Al de El la que no me balsa, quisiste ¿no? comprar, ándale. Pues bueno, ¿quién es esta? Ah, Kamala Khan. Kamala Khan. Kamala Khan o Cama. Miss Marvel, integrante de... Ya fue integrante de A-Force, integrante de los Avengers, los New Avengers, All New integrante Avengers. de ahora de Champions junto Así con es. el Spider-Man Miles Morales, el Nova, Visión, ¿cómo se llama? La hija de Visión o Vision, ¿no? Vision, algo así. Así se llama. Amadeus Cho, Hulk y Cyclops del pasado. Figura muy sencilla, pero está muy bien hecha. A mí me gustó, fíjate. A mí El bastante. el personaje es bastante cómico, es Así bastante agradable. No, también la manera, ¿no? De cómo parece que no puede controlar sus poderes y a veces hace las cosas. Y la rivalidad buen que impulso. tiene siempre ahí con el Nova está bien chida. O sea, siempre están ahí confrontándose entre los dos. Lo chido es de que trae un cambio de manos, o sea, el clásico de cuando se hace gigante. Le hubieran incluido un cambio de pies también. De ¿no? piernas Está también, chido. ya ves que luego siempre anda para llegar más Sí, rápido. para llegar más rápido. Vente la zancadota. Pues sí, una figura muy sencilla, pero lo vuelvo a repetir. Muy bien. Y fíjate la cadera. ¿Qué tal? Mueve la cadera, mueve la cadera. La cadera. Incluye lo que es el torso del Sandman, que pues por ahí se ve. Que es el mismo torso de Absorbing Man. Así es. Tú ya sabes cómo se la leía, ¿no? Fíjate que esa es una buena idea, fíjate, usar los brazos, porque ya ves que el Absorbing Man trae un montón de brazos. Así Igual es. se los podrías poner, Sí, se se podían le puede customizar para cambiar. poner al Sandman. Por ahí una Ay. de las figuras que hay que hablar de ella, al final de cuentas, sí. Ese sí yo no lo toco, no. Les comentamos que trae un ligero error aquí en el brazo. De hecho, no lo estamos forzando a moverlo así hacia arriba ni hacia abajo, sino que simplemente dentro de lo que es la misma mariposa que les comento, que se supone que el error está en este movimiento, girarlo. Nada más que no lo voy a hacer completamente. No lo hagas, por favor. Es donde no lo haga, compa. trae todo. Es una figura que la verdad mucha gente estaba esperando. Cuando fue anunciada, todos la querían comprar. Se están quejando también mucho de ella, de que no es precisamente lo que esperaban. Pero yo que la tengo y soy fan certificado y avalado para decirlo, sí, es muy bueno. Es Spider-Fan. Si tienen la oportunidad de comprarlo, pues sí, cómprenlo, porque Y si no, pues no. pues, está muy diferente. Y si no, pues júntenle. Por ahí cuenta con un cambio de manos. Ahora sí que las palmas abiertas, que se ve también que son muy diferentes a lo que son las manos convencionales de las Legends. Ujú. Los dedos traen ahí el detalle como que para que lo puedas poner, ¿no? Escalando, exactamente. Trae dos cambios de manos a armas, se le podría decir, a la empuñadura de Sandman. El mazo y la masa. Al mazo y la masa. La Pues huellita, fíjate ¿no? que esa figura está bien chida para ponerla junto a un Kraven, ¿no? O sea, el Kraven que Así salió. es. No, la pues de hecho web ya de se Rhino, está armando ahora sí los 6 siniestros. para recrear imágenes de la última cacería de Kraven está Uf, muy excelente. chido. Ah, yo me refería al Sandman. Bueno, por aquí tenemos al buen Jackal, que de bueno no tiene el nada. Chacal, Figura menospreciada de esta wey. figura menospreciada de esta web. La verdad es que el acabado está bien chido. Sí. Es muy parecido al del cómic geek. Casi se puede sentir como si en realidad tuviera Pelos. cabello. Pelo. Incluso a lo mejor un poco más más musculosillo, pero Que lo que es en los cómics. en los cómics lo dibujan muy flaco. Enemigo ahí, ahorita parte importante dentro Clones del Conspiracy. Clone Conspiracy. Incluye la pierna, ¿qué es? ¿Derecha? Sí. La pierna derecha del Sandman. Fíjate que algo que me gustaría también mucho, supongo que va a ser una de las figuras que menos costo va a tener ya después de que la vayan a resurtir, Esperemos ¿verdad? porque sí la quiero. Además me gustaría mucho como, bueno, pues es un personaje que a lo mejor y no es muy importante o no es importante, el Vermin, ¿no? Se puede hacer un sí. custom con él. Con el Vermin. Sí, porque no creo que la verdad saquen figura de No, ¿para qué? Vermin. Y luego está bien feo. No vende. La última. Pues ya la última es el personaje de Shocker, un villano que realmente faltaba en el universo de Spider-Man. Había habido una versión de hace muchos años de Toy Biz, creo que de Spider-Man Classics, ni siquiera. Así es. creo que Era ni un siquiera- pack, ¿no? Creo. Sí, creo que ni siquiera fue Legends, creo que fue Spider-Man Classics. Sí, ya lo recuerdo. Y la verdad es que el personaje dejaba mucho que desear. La verdad es muy apegado al cómic clásico que todos conocemos.
te incluye los poderes que ya se han usado para personajes como Havok, pero en otro color. Otro color. Aparte el detalle ya es diferente. Cambia con la pintura, porque si ves el de Havok, creo que es en un solo tono, Así es. azul. Sí, pero también mantiene este toque así como que entre transparente y brilloso. Pero aquí, si te das cuenta, ya trae el tono entre más cafecito o anaranjadito, y lo que es el ya amarillo. Una Le da- mezcla de colores, ¿no? Para Sí, darle más, le da muy buena más vista. acabado. La verdad, de las figuras que pues se podría decir que esperábamos mucho, ¿no? Para empezar a tener, vuelvo a decir, como las waves pasadas, ya los personajes icónicos, clásicos dentro. Ya vas a poder formar tus 6 siniestros, ¿no? Así es, de tantos grupos que hay de 6 siniestros, yo creo que ya se armaron Pues todos. unos dos o tres. ¿Cuál te falta? El Octopus, no tiene misterio. el misterio, así es. pero no te van a vender los santos. ¡Te lo cambio! Se va a ir a la Conque. ¿Y Scorpion no es de los 6? ¿De eso? Es Formó parte también De los enemigos. de los foes. Pues la verdad, ya quiero armar esa. Pues ya ármalo. Vamos a darle ármalo a una cámara, vez. de hecho. A ver. Ahí está bien chido. Pues ya banda, ya aquí la tenemos ya armadita toda. Ahí Nacho consiguió esta pequeña base para... Estamos de estreno. Estamos estrenando display para las figuras. Y ya así acomodaditas en una repisa, algo se va a ver muy Que es como bien. las tengo en la casa, ¿no? Así varias de estas repisas. La verdad, sí te ahorras mucho espacio. Por ahí fue Fermín Espinosa el que nos había pasado el dato. A ver si tienen la sí. oportunidad, la tienda esa de la W y la M. Walmart, pues ya dilo. Pues sí. o sea, Sí, no pasa toda nada. la banda compra ahí. Sí. Ahí en Walmart están, creo que en 109 pesos. Y pues lo chido es de que es plegable, o sea, la puedes hacer Se puede todavía el expandir. doble del tamaño, es expandible exactamente. Ahorita no lo hacemos porque pues ya están las pinches figuras ahí. ¿verdad? Pero pues No, algún no, día no, ya. lo mostraremos. La- Ahí en el podcast, ¿no? Están bien chidas las figuras. Sí batallamos un poquito con algunas con las que no pensábamos que íbamos a batallar. Pero está bien, o sea... A resaltar, probablemente si el Spider-Man con el traje negro no traiga el defecto famoso de fábrica, que lo agradezco mucho, pero pues, hasta el momento no ha pasado a mayores, ¿verdad? Aparte traten por ahí. traten bien a sus figuras, o sea... Así es. Sí está bien que sean articuladas y todo, pero no quieran también como niños agarrarse a jugar. Trátenlas bien, Que es muévanlas. precisamente también lo que te habías dado cuenta, ¿no? Con el Spider OK. Sí, o sea, sí trae un pequeño defecto mínimo. Solamente tienen que manipularlo con cuidado. El hombro topa con el brazo. Así es. Entonces ahí si no le dan con cuidado se pueden traer un poco de lo que es la pintura. Se traen todo el brazo. Sí, entonces ahí manéjenlos con cuidado. Mucho. Recuerden que al final son figuras de acción coleccionables. O sea, sí, tómenle sus fotos, sí jueguen con ellas un ratito, pero trátenlas bien, cuídenlas y disfrútenlas, ¿no? Es que aparte pues ya no son como los juguetes que solíamos tener en antaño, ¿no? Sí, que eran ¿no? ahora sí como De que batalla, uso ¿no? rudo. Sí. Yo me acuerdo que agarraba a mis caballeros zodiaco y me agarraba el pelo de track. Y así, Oye, ¿sabes? las tortugas ninja esas que duraban toda la vida, ¿no? Ahí, Yo creo que toda la banda dándole vueltas. por eso ¿no? todavía se pueden conseguir en Así es. relativamente buen estado porque el plástico era... Que hay que ser realistas, los productos de hace muchos años igual y a lo mejor ya no tenían la estética que tienen ahorita, pero cómo duraban. Cómo duraban. Pero duran. Pues cambiamos un poco la estética por la durabilidad. Pero bien, la verdad está muy chido. No se las dejen mucho al alcance de los niños. no se van a llevar una sorpresita. Por ahí ahora sí, no queda más que decir la calificación.
muy bien. Todas las figuras. La BAF, la verdad es que yo me quejaba un poco porque había salido un Sandman en un paquete de la balsa. Pero está bien que complementa un poco lo que es los 6 siniestros. Porque de la balsa era todo de toda arena, ¿no? De Sí, arena. todo color de arena. Y este pues es el traje clásico del Sandman. Ahora con el cambio también de los puños. Así es. Queda muy bien. Todas las figuras muy bien. Resaltamos lo que es el Duende Verde, el Shocker y el Spider-Man 2099. Las demás figuras muy bien, pero pues bueno, o sea... Relleno al final. Relleno. Al final de cuentas. Tanto relleno que el Spider-Man simbionte pues es el que viene repetido en Así es. la caja. Pero bueno, disfrútenla y cómprenla. Han estado resurtiéndola mucho en lo que es en la tienda en línea precisamente de Walmart. Para que estén Pero ahí. creo que salen de 2 en 2, ¿no? Creo que han estado saliendo los primeros 2, creo que fueron el Shocker y el Spider-Man, ¿no? De traje negro. Pero pues bueno, ¿algo más, Nacho, que quieras agregar? Pues nada más que agradecerles, ¿no? Que estén visitándonos otra vez en nuestra página de YouTube. Ay. Y bueno, ya se quiere dormir el 2009. Lo que te había dicho, no golpear la mesa. Y pues no queda más que decirles también que nos sigan dentro de nuestras redes sociales, el Instagram, Twitter, estamos por ahí estrenando podcast también. Ahí les vamos a dejar el link de ebooks. Entonces para que nos escuchen por ahí. Para aquellos, ¿no? Que son así como que fanáticos de lo que eran las transmisiones o seguir algún programa por radio, sí. La verdad que es muy recomendable. Yo disfruté mucho apenas escucharlo hoy. Que no participé, ¿verdad? Pero en el próximo ya te escucharemos por ahí. Ya estoy practicando mis cambios de voz para parecer que nos están hablando aquí en el estudio. Sí. Bueno, pues muchas gracias, banda, por habernos visto y ahí estamos en contacto. Chido. Sí, ching. I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me in. You were forced to be human. And then the world came after. And I had never questioned it. And they said it was wrong. Da